Lero lachiwiri pa 27 May 2025 dzina langa ndine Robert Edward ndipo ndikukulandirani program inanso ya chidzulo, program yokhayo ya pa television imene imapereka mpata ku Malawi kuno kwa Malawi ni yake amene amakhuzidwa ndi zinthu zochitika mdziko muno, amene zochitika zawo zimakhuzanso dziko lino kuti adzilankhula live ndi kumapereka maganizo awo pa nkhani zosiyanasiyana zimene timakambirana. Ife timaonetsetsa komanso timakhulupirira kuti ziganizo zimene zimachitika ndi anthu kaya aboma, makampani, mabungwe ndi ena onse zimakhudza Amalawi, ndipo Amalawiwo ngakhale pali anthu ena oti amati ife timayankhulira Amalawi, koma zimakhala bwino kuti timve kuchokera kwa kamwa ya Amalawi ni ache. Ndi mmene timachitira nthawi zonse timakhala ndi zokambirana ngati mmene tili lero, ndipo inu mmatchaya Lamya live pano timakhala zoti kuyankhulana nanu ndi kumamvana bwinobwino, kumamva maganizo anu, uphungu wanu, komanso kumamvanso ndi manga zanu. Mukhozanso kutumiza SMS, mukhozanso kupita pa Facebook page yathu ya Luntha Television, pamenepo mukaperekanso maganizo anu. Nkhani imene tikukambirana pano ndi yokhudzana ndi imfa ya malemu Dr. Saulos Klaus Chilima amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino pa 10 June chaka chatha, ndipo lero pa 27 ndoti kwatsala masiku 30 okha kuti tikwanitse chaka chathunthu chichitikireni ngozi imene idachitikira kuja ku Nthungwa Forest mboma lija la Nkhata Bay, kumene anthu amangokutchula kuti nkuchikangawa. Ndi chipele chachitika nchakuti zadziwika kuti mbali ya boma ili maganizo ofuna kukonza kapena kuti ikukonza akuti mwambo okumbukira Achilima, ndi zimenezo akuti zimene kuti zikachitikire kumene kudachitikira ngoziko, komano tangomvetsedwa pompano timalankhulana ndithu ndi Dr. Ben Chilima, iwo anda amene akhala kuyankhulira banja la Chilima, kuti kunali mkumano umene iwowo ndi boma anakhala pasi ndi kukambirana, ndipo abanja atawauza aboma kuti yayi musakapangire kumeneko pamalo pamene padachitikira padagwera ndegepo kapena ndi zina zotero, ati iwowa ndi mabanja so ena amene anthu awo meyo yawo idatayika tsiku limene lija, chifukwa chakuti analiuza boma kuti yayi zimene zikhoza kusokoneza kafukufuku amene akadachitikabe. Ndi pamenepo agwirizana, koma zikuoneka kuti bomalo lilibe ndi maganizo kufikira tsiku lalero, chifukwa choti kapena kufikira pano chifukwa choti Moses Kunkuyu sadatiyankhule, imene timawayimbira foni anayidula ndi kukhulupirira zoti anali busy ndi anduna ndithu amene amalankhulira boma, ndi mwina anali busy foni yathu anayidula. Koma abanja la Chilima akuti iwo pa 10 June adzakakhala ali ku mwambo wa sembe ya misa umene uchitikire ku Nsipe, kumene malemu Dr. Saulos Chilima adakayikidwa m'manda. Kumeneko kazatha mwambo masana ake kudzakhala ndithu ngati nkhomaliro ndithu kungodya mokumbutsana Chilima, koma madzulo akuti achipani cha UTM ali ndi mwambo oyatsa makandulo kumeneko, zimene zikusonyeza kuti patsikuli ndekuti banja la Chilima komanso achipani cha UTM akakhala ali kuntchewu, ndipo ngati boma lipitirire ndi maganizo ake opangitsa chikumbutso chimene chikapena mwambo okumbukira Chilima kuti ukachitikire ku Nthungwa Forest, kaya mukakhala mbali mwansewu kandi kuti fota abanja awauza kuti yayi osakafika ukoko chifukwa choti pali kafukufuku. Ndikuti ngati zikhale choncho ndikuti pazakhala miyambo iwiri yochitika tsiku lomwelo, aboma adzakhala kuti apanga zawo uku, abanjaso akupanga zawo mbali inayi. Ndeti malikuti kuti mbali ziwirizi zitani kuti zionetse umodzi, maganizo anu ndi otani. Mwaswera bwanji amaseko? Ndaswera bwino inu. Taswera dzina komanso mukuimbira kuti? Amaseko rukuja mama. Alida, ndimafuna mutchule dzina la Alidalo. Yawino. Ndikukhulupirira zoti mmene nkhani ndayifotokozera mwayimva bwinobwino. Nkhani nakhala chiwiri ndikumvetsera pulasi nayiwerenga. Mukuona kuti mbali ya boma ndi mbali ya banja komanso a UTM atani kuti zionetse umodzi, ngakukhale ukuzuchitika mbali nayi tsiku lomwelo sontha yomweyo naso kwinaso akutere, mukuona kuti zitani? Ine yadi ambe ndayilamba sula chonchi. Ndiloleka kubomako. Chabwino. Nzosamveka
uraboma lero akhoza kuchita ngati mmene waganizira chifukwa munthu uja ndege idasowa pa city 10 ndipo iwo anadziwa kuti ndege ija malipoti adalandira kuti ndege yasowa. Ndipo ngati mukumbukira ineyo nthawi imeneyi ija pateni pamene paja lidali tsiku lachiwiri, ndipo ndakuwuza nonena kuti koma apumbu amenewa saphana wina adadzayilowethaponso amene pa ndege ndiye padali so inu nomwe mudanena kuti imene tikambirana tsiku lina. Ndi aboma lero alo mukumveka ya aboma lero sangakhale ndi chikhumbokhumbo chopita kuthungwa kapena kuti kuchikangawa iwo akachite mwambo kumeneko chasangalatsa lero ndiya chifukwa pazana paja tidaona nena kuti pamene amakamba ufotoko usakasaka ndege imeneyi idali pa 64 ndipo mmene matitufa ifi anthu aja nkwauza kuti kwadaka apitani munthu uja akumalizika kumene kuja. Ndipo lero aboma amanenonena kuti iwo atengeko gawo ine nona kuti aboma wamposenera chifukwa achakwera adutsa maulendo ambiri umene ujawa M1 upita kunzuzu kubwera koma chodabwitsa achakwera malo amene adafera mzawo amene adawayika iwo pa mpando lero na amanyada osakaponda pamalo pamene mzawo adamwalirira. Ndiye lero namati aya aboma asononge ndalama za boma angoyika kushuga kuti shuga azipezeka boma chifomene kunkukaononga ndalama. Maliro awasira anu ake achibanja kapena achipani ndi amene achite zinthu zimenezi chifukwa chipani chimkumbukira ngati faunda amene adayambitsa chipanicho. Koma tikatenga kuti aboma akufotokoza onena kuti ife tikachite mwambo kunkhalango wachani mwambo afuna abe ndalama za boma zilowe m'marumba mwawo zimenezo aboma awo asachite kuti ngati mbomalo ndi ndani akapiteko kumeneko chifukwa sitidamveko kuti anduna achimwendo kapena andani anduna auja adapitako kuchikangawa sitidamve ndi akaponda akatani kumeneko akalira kapena zikasangalala kuti zimene tinkafuna kuti achakwera akhalepe pampando zimene zidachitika. Ndiye naona onena kuti abomawo asachite ndipo aselekeze ngati afuna kupita kumene kwa abomawo ayende pa magalimoto awo magalimoto amene timagula ifeyo ngati mitsonko ya anthu amene tiulira lero asayende akwere awo magalimoto abomawo awasiye koma uko kwatikachita zakwawo zakunyumba kwawo sati zokhudzanaso ndi mwambo ngati omaliro waboma ayi koma akachite zawo zachipani za Malawi Congress Party. Ndiye tilowe ngati amene akachita mapemphero kapena ukumbukira ngati achibanja kumsipe chifukwa ndiudziwa ndithu kuti kumanda kwa akafika mwamwambo wangoni akutero ati akafika ndithu kumandako apopo ndipo yenera chifukwa chakuti munthu akamwalira timakhala ndi tsiku lotha zinthu timayika maliro waja azimayi aja amakhala wiki mmene muja ndikumwazikana koma noli makhalapo tsiku lotha zinthu ngati tsiku limene adamwalirira kapena tikakhala ngati tili kumudzi kwenikweni tsiku lokamanga lokaona chiliza likhala tsiku limeneli lapateniki. Achibanja zimenezo apanga mwamwambo wachingoni mmene zimakhalira nawo achipani cha UTM maliro aja ndiyawo saboma ayi lero tikukana kuti saboma maliro aja ndiyawo akuchipani cha UTM ayenera achite mwambo ngati mkulu amene adayambitsa chipani cha UTM anthu yawo a UTM asiyeni ayatse makandulo mpaka pa 16 September makandulo aja tidzazimitsa ngakhale ine ndigula yanga kandulo ndiyatha koma zoti aboma apite kuchikangawa akataniko sadapiteko mmene nzawo adafera kumene kuja ndiye lero adzikata aononge ndalama za Malawi ine nona kuti iwo wasapite. Koditu paja musayiwale kuti late Dr. Saulo Chilima analitu vice president wa dziko. Mwina ndichifukwa chake boma ali kuti ayi munthu uyu adagwira ntchito ya boma adathandiza dziko anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko in fact. Ndiye mwina akuyenera ndithu ulemu wapadera chifukwa chake mwina akufuna kuti akachitire kumeneko mwambo. Ulemu wake wakampeni kumphasa adalekerera bwanji nzawo kugona pa mphepo chisanu chidamupha kumene kuja lero afuna adzikataniko kumeneko
munthu adazozika ndi mphepo kumene kuja mpaka kufikapo anthu onse naini anthu opanda chisoni ngati amene waye musipi lero namakasangalalo amene koko kuti ayi tupita tikachita mwambo kumene kudafera munthu amene anali vice president nzona zimene ngakhale natakhala maliro abambo anga koza kwauza aboma kuti maliro lidayika msavutike khalani basi zichita iwo panopaye musipi zimene akutunganidwa ndi mafumu mayitana m'manyumba achifumu nkumakapatsa ma 50,000 mafumu ndi aselekeze kupita kumeneko nkumakapanga mwambo ngati wa boma cholinga awononge ndalama angotenga ndalama zotere adzipatsa mafumuwo zimene zamaliro achili masozi sakhudze zidapita zimene zija anu ake adalira padakwana akumbukire anu ake ngati akubanja ngachipani cha UTM zikathatere zatha koma makandulo ayatsidwa pateni mpaka pa 16 September ndiye chimene tikudziwa ngati Amalawi chabwino ndithudi Rubani zikomo kwambiri amaseko chifukwa cha nthawi yanu tione apa ena kuti bwanji program yake ndi yachidzulo maganizo anu ndi manga yanu koma nkhani ndi yakuti titani kuti mwina pakhale kuti pali umodzi chifukwa malemu Dr. Saulos Klaus Chilima anali munthu amene amalimbikitsa umodzi ndi aboma kuti ife tikufuna tili ndi chikonzero chopanga mwambo umene wakumbukira Chilima kuti zimenezi zikachitikire kumene kudachitikira ngoziko pamene abanja akuti ifeyo tili ndi mwamboso tsiku lomwelo mwinaso nthawi yomweyo zimene zikachitikire kumene kwawo ndithu kwa Chilima kuntcheu kumene munthu tidakamuyika kumene konso achipani akuti anakapempha ndithu kubanja kuti abanja mutilole kuti tichite mwambo wa makandulo ndati malingana ndi Felix Njawala amene nene wa UTM akuti abanja awavomera ndithu achipaniwa kuti mukhoza kuchita koma atani magulu akuti zioneke umodzi mwaswera bwanji taswera bwino kwambiri kaya mwaswera bwanji taswera dzina komanso mukuimbira kuti kumchinji kuno nkhani yalero mwaimva ndaimva kwambiri maganizo anu akhozokhala utani wayamba tilero kuti mbali ziwiri zimene zikukonza miyambo yosiyana mbali zimenezi zimayenera kuti poyamba tivomere kuti maliro aja anali aboma potengera kuti Saulos Chilima anali vice president ndiyeno boma limakhala ni ndondomeko imene imayikika ngati pali kuonetsa kuti pali kufunikira kwa munthuyo kuti amulemekeze ndondomeko imeneyi imayenera kuti atamwalira pakhazikitsidwe sikuli likhazikitsidwe kunena kuti akupanga declare kuti ndi tsiku lofunikira limene lizikumbukiridwa kama zikha holiday kama zikhala chani anene bwinobwino aboma akadakhala kuti adalengeza zimenezi ndi kuti timayenera kuti tilemekeze zimene boma lunena chifukwa pamakhala ndithu dongosolo labwino limene boma timachita timati tili Kamuzu Day Chilembwe Day zili ni ndondomeko imene zidakhazikitsidwa kuti boma lalengeza tsiku linopatulika koma in this case tisapange politicize nkhani kuti pazioneka kuti chinthu chathu kuti tikule popularize kuti anthu aoneke kuti ife ndi okhudzika zedi izioneka sobwino maliro aja adagwedeka miyoyo andi mabala ambiri sadapole abantu kuti pazioneka kuti palusemphana lenawo tichita izi lenawo tichita izi ine ndiona kuti sioneka bwino nkadakondwera kwambiri boma liyamba lalemekeza abanja kuti abanja autishane yamba alemekeza kuti abanja autishane ndipo abanja aboma anayenera kungopanga support mwambo mene abanja achita osati kuti iwo akhale ni mwambo wawo kuchita ngawa kusanachitike kwa mwambo ino liwonse wa boma
nzona koma amene akhale ndi tsiku limene kapena akhale ndi dongosolo limene akonze kuti kumene kuti ziyita mwambo motere mwa dongosolo ndithu zaboma sizingochita mwambwerera akhale ndi dongosolo labwinobwino so apa tilemekeze zimene abanja akonza kuti akachita mwambo kwawo ndipo akapanganso kumanda bwinobwino abanja zakonzazo aboma avomereze ndipo zoti azikachita ena uku inenepo ndenu kuona kuti umunthu utichepera ndithu choncho ineyo maganizo anga ndikupereka maganizo akuti boma limvetsere abanja tsopano pali maguluso ena monga IUTM IUTM ngati aluvomekezana ndabanja ine mona ngati so chomwechonso aboma amene avomekezaneso nabanja yes monga IUTM avomekezana nabanja awaso aboma amene avomekezane nabanja kuti mwambo ukaoneke kuti ndi umodzi ndeti munthu uja tamlemekeza koma kuti abanja ndi IUTM apanga zina kenakaso aboma aonera kuti tichita zina nawo abanja anu ake munthu atanena kuti peza ukoko kuchita ngawa suzuti khudza iwona amakachita zina kodi aboma aoneka ku munthu wa mtundu wanji ine ndikuganiza kuti pamene akukonzekera mwambo umenewu pateni pakhala pang'ono enawo adzichepetsa aboma anene kuti ifeyo tikajoinane ndi abanja tichitire limodzi kenaka iwowa tsopano abomawa ngati ali ndongosolo lofuna kuonera kuti azilemekeza ngati boma apange declare the date as a holiday ndeti zikapanga mwambo pa tsiku limenelo chabwino tathokoza mfumu ndimati ndinenetero tathokoza koma mwina ntafusa kuti mwina boma likhozokhaza kuti kupanga zimenezo mwina chifukwa chokuti ngasi zidatigwera si munthu mmodzi yekha mwinaso paliso anthu ena kumeneko mwina kufuna kuchita kubalansa kapena kuti mwina afuna abalasise kuti onse akhale ngati talemekezera pamodzi kaya kapena mwina anthu achabwino ngati atatero chabwino ndi zabwino komano zimayenera kuti mwambo sumayenera kuti utenge mwa njira imene tatengawo kumene kuti zichitikire pamodzi ndithu wayamba ndani kupanga mwambo kuti wina wauza nzake kodi akumanapo kala anthuwa kapena wina wapereka kale uthenga kwa nzake wina nume kuti afe sitibwera kumeneko popeza silingazitsate mwina zonse ife tazitsata amene adayamba kukonza adali akubanja adakonza kuti ife tikhala ndi misa ndipo lero akubanja ndi aboma anakumana akubanja awauza aboma kuti musakapangire mwambo wanu kapena musapangire zochitika zanu ku malo kumene kudagwera ndege chifukwa kafukufuku akadachitikabe ndiye boma silidanene tsopano kuti lidani koma akubanja kuti patsikulo adzakhala ndi mwambo ndipo mpaka masana adzakhala sonkhomaliro basi aboma adzichepetse ngati zili choncho chabwino kuti likhale ni kambiri kathu kazikhalako ngatiko ankhale nkovuta okonzeka tiudziwa mmene tiutenapo imene momwe angodzichepetsa chabwino ndithu adzichepetsa aboma amvetsere zimene abanja anena ndipo angomvera zimene awapempha kuna kuti atili ndongosolo ili ndipo iwowa achiteso sapoti mwambo umenewu achite sapoti kuti zioneke bwino ayendere limodzi na abanja chabwino ndithu munthu wankulu zikomo kwambiri chifukwa cha maganizo anu tiona apa ena mwaswera bwanji mwaswera bwanji taswera dzina komanso mukuimbira kuti sizifana kumponera kani lero mwaimva kumponera nayezo mvankulu muri nayo bwanji maganizo anga nekuti nona ngati aboma oyambirira olemekeze ngati kuchibanja pamene vatukha kuti pali munthu wodzika ntomasozeka bwino makuti boma isalemekeze kuchibanja nderimenepo sipangakhe bwino fuka banja upangeka zimene ofuma
kupanga naye ena zaboma lidakale nthawi yawo kupanga chiganizo chimene ngaliwodza pange abanja okwalondola ene koma pano penachifunika boma lemekeza kupanja kaye maganizo anga ni amene tathokoza zikomo zikomo kumponera kumeneko tiona pa ena mwaswera bwanji tasomsa bwanji taswera dzina komanso mukuimbira kuti kuno ku area 24 area 24 kulilongwe nkhani lero mwaimva ku area 24 muli nayo bwanji okay kwambirira ine ndi Alfred Ogaiva chabwino hani mene ndaiona ndaiva ndiona kuti ndiyofunikira kwambiri kunena kuti tapatsirae mphamvu akubanja akubanja ndinofunikira ndithu tapatse mphamvu tapatse mpata chifukwa zikuoneka ngati kuti kwambiri azathu awa azipaniwa akungofuna kungoonekera kuti iwowo zikuwakhudza koma ali ndi cholinga mwina chofuna kupeza mwina mavoti koma umuni palibe chifukwa mukhoza kuona onena kuti akubanja kubwera ndi programu onena kuti ankumbukire m'bale wawo iwonso akubweranso ndi programu onena kuti afeyo funa tipageso zomwezo bwanji iwo osakhaso ndi tsiku lawo lenileni ndikupanga programu ngati boma so lero maganizo anga ngati ineyo tikuona kuti amayenera kuti adikira kubanja amalize programu yawo akamaliza akena akaiwaja akuza kupanga bwino chabwino bwinaso mogwirizana kwambiri ndi akubanjawo apange ndithu kozati ngati mene apangira zawo ITM kuti akupangira zinthu mupanga limodzi ndi akubanja ndithu asogolera tathokoza kwambiri zikomo kwambiri kuchokera ku area 24 chifukwa cha maganizo anu tiona pa ena mwaswera bwanji alo chabwino mwaswera bwanji hello dzina komanso mukuimbira kuti chabwino mwina angakhonzeka bwinobwino akhala kuti peza tiona pa ma message akuti hello ndine Steven kuno kwa Kauma aboma asayerekeze akuguza ntchito mawu sakhala bwino ngati akufuna tonse kunchewu osati kuchikangawa ayi chabwino amene chifukwa cha maganizo awo tiona pa ena kuti wawa ine Zalia kuna kulilongwe malemu chilima akuyenera kukumbukiridwa basi chifukwa anali vice wathu mzimu wake use mumtendere tiona pa ena kuti bwanji mwaswera bwanji taswera dzina komanso mukuimbira kuti Matiko Chirambo ndikuimbira kuno Cape Town ku South Africa. Yes. Nkhani ya lero mwaimva? Nkhani ya lero ndaimva ndipo ndailondola. Muri nayo bwanji maganizo anu? Maganizo anga kwambiri ndimene anthu akulankhula kale. Yambira paja. Ndikufika kwambiri choti aboma komanso akubanja akhale kulowererana. Kulowererana kwake tenene kuti asapezeke kuti wina akufuna kuti zimugomere yekha. Pano onse akhale ndi mtima umodzi apange chinthu chimodzi. Zimene zimene zitachifuka chani. Ali akubanja ena amene amaziwa kulemekezeka kwa munthu kuti akhala kuti pali boma zimene atenga pombali ngati pali zokumbukira munthu. Kuti konse foti tisaname amene janali vice president wa ziko. Ngati munthu anali vice president wa ziko chimizi mungu chanogwira chiro ndi boma. Ndipo sisi ngapangike china chilichonse kuti boma palibe boma kuyena kukhalapo. Maso boma anoti ndikuyena tilemekeze pagena za kubanja foti munguja anandi familia yake anandi banja lake. Mkuona kwa ngati ngati anthawiwa atakhala pansi ndikugwirizana chinthu chimodzi. Chifukwa siku lofunikira kwambiri sayiwale kuti ndapa pain. Akuboma komasa kubanja onse akuona pa siku la pa 10 kuti zakhale ndi mwambo pa siku pa 10 amene ngozi inatigwera. Kukhulupira kuti anthawiwa atakhala kuti ndikugwirizana chinthu chimodzi zitakutithandiza kusiyana kuti awakupanga zawo awosakupanga zawo sizingatithandiza. Chabwino.
zikomo kwambiri kuchokera ku Cape Town, South Africa. Tiona apa ina kuti hi. Koma aboma akutenga mbali pano chifukwa chani nthawi imene anamwalira kufikira date ya lero pata 11 months and yo sanapiteko ndiye akapita chabwino imene kuona kuti iyathera panjira akuti ndiye akapita chifukwa chani ndifunso limeneli yo asada nene kuti kodi ndi ndani komanso kuti akulembera kuchokera kuti. Mwaswera bwanji? Chabwino tipitirize mwina kuona pa ma SMS kuti anthu tikutipo bwanji. Kumbukirani kuti maganizo amene amabwera mu program ya Chidzulo sikuti amakhala a Luntha Television koma amakhala a Malawi eni ache a program ya amene amakhala kuti akuchala miyatumiza SMS WhatsApp komanso pa Facebook ndikumapereka ndithu maganizo awo. Mwaswera bwanji? Taswera dzina komanso mukuimbira kuti? Stella kuno kulongo area 6. Stella kulongo area 6. Nkhani ya lero mwaimva? Stella kuno kulongo area 36. Area 36. Nkhani ya lero mwaimva? Ndaiva. Muri nayo bwanji maganizo anu? Ndaiva. Tizoona kuti zinthu zakachitire kuchikangawa. Of course munthu jana faifai wawa. Ndero liwo afunga bwanji ngakapambire kwine kokomanso tizoona ayi. Oho. Ino mukanakonda kuti zikhale motani kuti tionetse umodzi? Mambo ausira banja komanso achibanja. Chabwino. Ufunika wasira kubanjawo apange ndi auje ndi achibaniwo pa aboma awewo ali ndi manjari zinthu apange zilezo. Kujana fera nzake mu. Chabwino. Mambo ujafunga na faifai wawa ndesizoona kuti ilo wakasangala kuti akapite pamene paje zona. Chabwino. Tathokoza zikomo kwambiri. Ndikomo. Chokera ku 36 zikomo kwambiri. Mwaswera bwanji? Ndaswera ine mwaswera. Taswera dzina komanso mukuimbira kuti? Ine ndine Chisinga ndikuimbira ku Kasungu. Ku Kasungu. Nkhani ya lero mwaimva? Ndaiva. Maganizo anu ndoti chani? Ine maganizo anga ndiona kuti aboma lakuita. Ndipo zimene ayankhula ena afunabe kutse maliro onapo chi. Oho. Kwa imene ijanifa yovesa chisoni kwambiri. Ndikuonera kuti iyambike ngati kampeni sibachitika bwino ali. Maganizo anga iwo ngatafuna olapa ayambe kulapa ifa yagada amatenje anthu kumeneko ndamalizire kwa chilimi. Ndithuti bwana. Tathokoza zikomo. Zikomo kwambiri. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji. Taswera dzina komanso mukuimbira kuti? Ine ndine Mrs. Shirwa ndikuimbira kudowa. Mrs. Shirwa kudowa. Nkhani ya lero mwaimva? Ndetu ndaiva. Maganizo anu? Maganizo anga ndopena kuti utenabomawo zoti akapangire uchikangawa. Ine ndikuona ngati sizoona. Sizoona zimene zozo chifukwa chakuti chiyambire chichitikire ngozicha. Sindikukhulupirira kuti aboma anapitapo kukaonapo palibe amene anapitapo. Komanso izi zimapepuka zikakhala kwa nzako. Anthu amene analuza abale awo aja zikaona zinthu kumene kuchako sizoona. Aboma ngati akufuna kupanga mwambowo atha kupanga tujamatumiza madera konse 9 kuja atha kutumiza nthumwi zawo. Kumene akuona bayachikulire wapita kwa president apite umene wopatume maminista yakwinako. Koma zoti akapangire uchikangawazo ine sindikugwirizana nazo. Sizoona. Chabwino. Ndipo Tathokoza zikomo. Zikomo. Mwaswera bwanji? Bwana tondaswera bwino kaino. Taswera dzina komanso mukuimbira kuti? Ine Maulidi Ndala kuno kumangochi. Maulidi Ndala kumangochi. Nkhani ya lero mwaimva? Ine tungani ndaimva ndipo ndikuimva nditu pano. Muli nayo bwanji? Ineyo nkhani chimene ndingane ndichokuti
ngani ndipi inachitika pakanthawi momwe mmene tikudziwiramu kuti nazomvetsa chisoni aboma palibe chimene angalongosole kuyimira kupanga chimene zasile kwanu akubanjawo palibe chimene ndikuchiona chanzeru pamene kuti aboma alongosola chani inapese chisoni munthawi imene inakwa ndege ija ina chilichonse chimene chikanayenera kuchitika munthawi yathu chinachitikepo koma uyo ndi president wa vice president bwana wangu Tabi zikomo kwambiri kumangoje zikomo ndezo zikomo mwaswera bwanji Halo mwaswera bwanji Taswera bwanji taswera dzina kumaso mukimbira kuti kumachinjiri ndine ajana kumachinjiri ku Blantyre kumeneko Blantyre yako nkhani ya lero mwaimva tayimva muri nayo bwanji tikuti kodi ndiasoma chichikima ukhandana fera pamalo paja ndesa kulaliso anthu ena anthu nawo sakumbukilidwa kumbukidwa chilima okhawo mizimu inayo chinali mizimu koma ya chilima okhawo basi mzimu wa Mulungu ndi mzimu wa munthu ndi mzimu basi kaya wina kali president koma mzimu wa munthu ndi mzimu wa Mulungu palibe sokusiyana ya kumbukire mseko koma sakajingeso kuchikangawa kachikire m'manyumba mwawo makumu mwawo chabe ngati aja apatisha zimbira janaliso achiroma ngati pali misa akajire kunyumba kwawoko osakhala kuchikangawa anthu anagoneka pampepo usiku wonse mpaka na mbamawa zikomo kwambiri chabwino kuchokera ndithu ku Blantyre kumachinjiri mwaswera bwanji Halo chabwino tipite bwanji kuma SMS tuone kuti akuti bwanji anthu ena apa kuti ine ndine Maxwell kuno kusalima boma aboma asalowetse ndale pofuna mavoti ena afe ifaija imati wawa kwambiri chabwino Maxwell kuchokera kuja kusalima mwaswera bwanji Halo mwaswera bwanji taswera buno kaini baba taswera dzina kumaso mukuimbira kuti Thomas Sumati Nkumbwa kuimbira kuno kunsanje Asumati kunsanje nkhani lero mwaimva ndayimva ndithu muri nayo bwanji ine kunyina kuti no aboma adakhala ena adakayenera kuti no ayembekezere akubanjawo abange dongosolo lawo itatero akatha aboma nawo atha kutengapo gawo mabanganso madongosolo awo amene akufuna abomawo ayi chabwino chifukwa nchonena kuti no ngati abubanja apanga chiganizo chawo ndiyeno aboma abwere apange moti zikhala sangati mwinango abomawo angovumbuluka poyera kunena kuti awawa atipasa manyazi yeno tiapange chonchi cholinga chotifeyo kuti tionekere tipange ndife simakhala bwino kwenikweni abase mpata kubanjawo apange dongosolo lawo chabwino etu ayitathokoza kuchokera kunsanje zikomo kwambiri bwana zikomo paena kuti waboma tsopano palowa mbewu tsiku lija anamwalira Chilimalija panalowa njoka aboma awasiyira akubanja kunthungwa ayi ndine Luka munjanjaya mzuzu chabwino apa kuti ndine Gift Kafunya Zulu kuno kunchewu maganizo anga ndikuona kuti sizoyenera kukafikanso malo amenewo ndi owawitsa akubanja anthu ena akubomawo sanaganize chabwino akutero iwo Gift Zulu kuchokera ndithu kunchewu tona pa ena mwaswera bwanji taswera dzina komanso mukuimbira kuti kuno toka mpandali kuno kumwanza nkhani lero mwaimva ndaimva kwambiri muri nayo bwanji ababa awa ajeni aboma wakuisa kwambiri chifukwa sisi chilimata mwalira sana pange bukena kali konse nawo iwo achanofa yoda kubanja panga chiganizo iwo achakulia akapange kuchimira chifukwa chani apono wali mistake yayikulu oho
itu ndiri kufana kati waje ngati vice president anakenda kupanga tumwa before sinasanjitike osadikira kubanja kutanenzo ya lendo langeza kuti iwaje ndifota kubanja panga zituzija iwaje afuna kinga ntomera kana kuzika chosecho sana kuzekena kali konse. Nde titani kuti mbali ziwiri zizitani kuti mwina paoneke umodzi. Ababa kuti kuwawa bomawa amena mvera kubanja chimene akutani kuti akufuna chifukwa choti akubanja ndi munthu polingalira kuti iye janali vice president wa dziko ede ndisangopanga mamboja paokha osakakuza bomaja kwena ngati aboma asali ndi moyo wa munthu akwena kuti amvesa kubanja aja apange mwamba umene akufuna ndinga napo mawasa afuna azapange zawo azapange mwina kusogolo kuno azakhala ndi chikumtima chomukumbukira vice president wathu. Chabwino Ndithu zikomo kwambiri kuchokera kumanza. Mwaswera bwanji? Alo, mwaswera bwanji? Taswera bwanji. Taswera dzina komanso mukuimbira kuti? Ndi dzina ndi Oliver Luka Oliver Luka, nkhani ya lero mwaimva? Taifa bwana. Muti nayo bwanji? Apopo mmene tingakulire miseti. Mmene yakubanja aganiza kuti akhale ndi mwambo. Aboma akukalowerapo kuti adamwalire chilima ndi pakalekale. Ndipo ifa ya chilima aliyese mamuwawa ngati ndi m'bale wake. Aboma sanatengepo gawo. Ndawasire abanja apange mwambo iwo akatafunanso ngati akukumbukira chilima azapange chifukwa kubanja apanga ngati mwana wapa kumusawo sadapange ngati kuti anali president. Izi zenera akoma kuti apange mwambo wawo nawonso ngati kuti anali president. Ndiye iwo sadafungupanga zimenezo ife maganizo athu ngati akunjero kuti asiye aboma apange zawo awasa kubanja apange zawo ife palibe mgwirizano chikapana ali mgwirizano adakamba takoma kwauza kubanja. Chabwino. Bwana. Tathokoza zikomo kwambiri. Zikomo tona apa ena maswera bwanji? Alo. Maswera bwanji? Chabwino tione ena maswera bwanji? Alo. Maswera bwanji? Taswera dzina komanso mukuimbira kuti? Sere wembera ku Blantyre kuno kuchigumula. Kuchigumula ku Blantyre. Nkhani ya lero mwaimva? Taimva kwambiri tu. Maganizo anu ndoti chani? Maganizo athu ndoyena kuti abomawa akulakwitsa. Chifukwa chonena kuti lilitengere pamuzi pakachitika maliro eti. Timayenera kuti timakatuukira maliro aja akachitika pakatha matsiku. Komano sitinamvepo aboma kayenda president munthu anali ngati mkhawo oti vice president sitinamvepo a president kuti anapita kukatuukira maliro achilima sizinatheke. Maso ena ake anayankhulapo kunena kuti a president ayenda kwambiri kumapita kumpoto sitinamvepo atayima kuti ndikaone kuti kodi malo aja yantubwanja amangolera anthu kumangoanamiza iyayi kunali mitengo kunali chani mamuti akaone malo amene anafera vice president wawo sanayimepo. Kupatikizaso apo mwina kayandi mwezi watha omwewo a president anali kubalaka. Kubalaka ako ndi kufupi ndi kunchewu sitinamvepo kuti anapita mwina anakhota kaya kunsipe kubanja kwa achilima mwina timangopita anthu wangu apasamoni sitinamvepo. Awo lero sizingakhale zoona kunena kuti akapange azikanena kuti ifeso tofuna tipite kuchikangawa zosamveka zimenezo. Asi anthu akubanjawo apange mmene ayiwo akupangira iwo akazafuna mwina akaya ndi boma lomweli kaya boma linalo zimenezo ndimene zapangeno zimenezo koma noti awawa iyayi asatinamizi. Chabwino. Ndithu ine maganizo anga ndi amene. Zikomo kwambiri. Apa ena nawonso sanatitchulire dzina akuti anatiuza kuti ndi kumalo osafikirika okhwitima. So lero
akafikako bwanji kumalo okhwitimawa. We are all going to Nsipe. Chabwino asatidyetsa makoko amaliza choncho koma salatifotokozera kuti ndi ndani. Awa kuti ine ndi Steve Daniel kuno ku area 23 ku Lilongwe. Aboma akulakwitsa, sakuganiza bwino, akupanga zodzidzimuka, awasiya kubanja kuti apange mwambo uyende moyenera. Tathokoza kuchokera ku 23. Timveso maganizo anthu ena kuti bwanji pankhani iyi. Mwaswera bwanji? Hello? Hello. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji? Taswera. Dzina komanso mukuimbira kuti? Ine ndi Mrs. Mloga, ndikuimbira kuno ku Lilongwe ku area 24. Mrs. Mloga ku Lilongwe area 24. Nkhani lero mwaimva? Ndaimva. Muli nayo bwanji? Okay. Ine ndikuona ngati kuti abomawa akanakhala zonena kuti amamukumbukira the late Vice President Cyrus Kraus Chilima. Akanayambitsa ndiwowa kutipatsa program ngati ifeyo a Malawi kuti tidziwe kuti kodi zikuyenda bwanji. Koma apapa amene ayambira a family zaonetsa ngati kuti aboma akupanga copyright. Kuti titsatire zimene a family apanga kuchitira kuti tingapange nazo manyazi. Otherwise asiye a family apange. Ngati a family anga apanga invite iwo akwenera kuti apite akapange nawo ku Nsipe. Osati tikapangire ku Chikangawa. Ayi. Chabwino. Ndithodi. Tathokoza kwambiri chifukwa cha maganizo anu. Zikomo kwambiri. Zikomo. Awa ena atumizaso SMS kuti poyamba akubanja amvetsetse kuti Malemu Chilima anali katundu wa boma komanso zilipo zambiri zomwe boma linga pange pokumbukira mzimu wake. Akubanja asatsogoze maganizo olakwika. Vice President alandire ulemu wake onse monga kufunikira, koma apapa tiyeni tichotse maganizo andale. Imfa ya Chilima itiyanjanitse popeza madzi akatayika saoleka chilichonse. Kuti chabwino. Uthenga umenewu ukuoneka kuti ndithu ukuthera panjira. Tione kuti munatipitize motani. Koma ena apa kuti hero ndine Esther Mikungu kuno kuchiradzulo. Aboma akuyenera asiyire mwambo akubanja iwonso ngati akufuna apange wawo. Chabwino tathokoza zikomo kwambiri chifukwa cha maganizo athu. Chabwino uthenga uja unadukira panjira uja kupitirira kuti tiyeni tiyose maganizo andale. Imfa ya Chilima itiyanjanitse popeza madzi akatayika saoleka. Chilichonse chili ndi nyengo, tisalowetsepo ndale apayi. Ine ulemu kuno kunchisi. Chabwino tathokoza aulemu kunchisi chifukwa cha maganizo anu. Tiona apa ena kuti bwanji. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji? Taswera. Dzina komanso mukuimbira kuti? Mayinsuka kuno kunzuzu. Kunzuzu. Nkhani ya lero mwaimva? Ndaimva. Muli nayo bwanji? Ine ndikuti yo akuboma asiyire akubanja. Chifukwa chomwe ndi maziwa anthu akuda tili ndi vuto. Timamukonda munthu akakhala kuti wafa akulowa m'manda pamene timaonesa chikondi chachikulu. Chikondi chizikhala munthu akakhala ali ndi moyo. Ne iwo akoze siku lawo lomwe iwo amukumbukire nzawoyo osati anzawo aja siku akoza kale pamene iwo akuti aiseso tilowe nawo. Zimenezo sizoona chifukwa munthu akamwalira kumuzi timakhala ndi mwambo wathu. Iwo akasokoneza mwambo weneke uja amene ufuna apange akausokoneza iwo ndikulowesaso zawo, koma nawonso zawo asapange pa iwo okha osati siku limene wakoza zawo iwonso ndikulowa mmenemo. Sizoona ayi. Chabwino. Ndi amenewo maganizo anu. Zikomo kwambiri kuchokera kunzuzu. Ziko. Mwaswera bwanji? Hello? Mwaswera bwanji? Chabwino tiona apa ena. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwino kaya? Taswera. Dzina komanso mukuimbira kuti? Ine ndi Daniel ndikuimbira ku Baraka. Daniel ku Baraka. Nkhani ya lero mwaimva?
ndipo ndaimva kwambiri ngakhale ipezekera mkabikati muri nayo bwanji maganizo anu maganizo anga ndionena kuti aboma kulakusa kwambiri nthawi imene kumachitika ngozi anatumiza asilikali onyeka kuti aswere murakafike kundima panopa chimene chapangisa mphamvu kuti anyamuka kanene kuti ayi kufatika pambiri kakumbukira asiyakukumbukira siku omwe ija atamwalira lija olo siku omwe ija kuti yani panopa tikhale tipange kafukufuku koyenera anakanika anabwesa kafukufuku waboza panopa kubwera pano kuti tikakumbukire chifota zawo nero takakumbukire kumeneko ndikulakwisa kwambiri aboma asaukanira ngati mwina kufuna mwina attention ya anthu attention sabanga yoyo afuna kungosokoneza mwambo akuona ngati ndi campaign kumene kuganiza munthu mwawo ndikuti campaign I don't think my advice za president akupanga advice inobwino kuyankha za machiroyo akuzilekera campaign anali kuti nthawi siyanene pamene chota zawo afuna kumbukire nazika na pesa tikumbukire nawo boma likulakwisa kwambiri chabwino chabwino awa kuti ine ndi hape bwanali kunchisi ifai tisasalane ayi tiyeni tigwirane manja pakuti zomwe ena amafuna anakwaniritsa chabwino ahape bwanali kuchokera kunchisi tona pa ena maswera bwanji taswera dzina komanso mukuimbira kuti ine dzina langa ndine Sala Chirabo ndikuimbira Panzinda Boma mukuimbira kuchokera kuti Asala Chirabo Panzinda Boma Panzinda Boma nkhani lero mwaimva nkhani imeneyo ndaimva mukuti nayo bwanji maganizo anu nkhani imeneyo aboma asire akubadza domwe aendese mwambo wawo kunsikeko iwo asalowere iyayi ndithu ayi chabwino ikoma sombambiri mwaswera bwanji ndaswera dzina komanso mukuimbira kuti ndine Zenda Manja Mbewe Palombe Zenda Manja Mbewe ku Palombe nkhani lero mwaimva nkhani ndemva ndithu kwambiri maganizo anu ndoti chani maganizo anga ndina kuti boma likulakwisa kwambiri tifati kuti tikatingira zinthu zimene zinakhalira mbuyo muja kona ngati as of now anena kuti asira akubanja ayendesera mayendesi ayanene kuyendetsera osati kuti boma panopo zikalipeza kuti kuna mange political mileage panopo nkona ngati sizoona yayi I think zinthu zonse zinazabisa kuyambira konkuja ndeli lomene kuli kumalero aya panopo ife nkona ngati it's too late panopo malawa as a country pali ma issues ambiri ndiyo kuti concentrate boma tizipangaza abantu kuti sugar apezeka bwanji chancha zambiri mbizo kuti pizana noti azikonse asachukire pa zinthu kuti analipira mbuyo then it's a mistake chabwino ndithu nkulu izikoma kwambiri ndikayona pa nthawi yanga ikuti 20 minutes past 7 fortunately chifukwa cha nthawi apanso ndi pamapeto penipeni pa programu yathu yachidzulo tsiku la lero lachiwiri pa 27 May 2025 tithokoze onse amene anatenga mbali pa Facebook kutumiza mauthenga pa WhatsApp komanso ma SMS komanso kuchayalamya zimene zimachitika mpulogalamu iyi ndichakuti anthu mumapereka maganizo pa nkhani imene tayibweretsa ndi nkhani yalero inali imene yokhudzana ndi imfa ya malemu Dr. Saulos Klaus Chilima pomwe zikuoneka kuti pangotsala masiku 13 kuti tikwanitse chaka chenicheni kuchokera pa tsiku limeneyo adatisiya ndi ambali aboma anali ndi maganizo kuti uyu ndi anali vice president wa dziko ndi tikachite mwambo ndithu mukumbukira komanso kuchita zina kumeneko kumene kudachitikira ngozi ku Nthungwa Forest koma abanja akuti iwo awapempha aboma kuti sakapangire zinthu zawo pamalo pamene padachitikira ngoziyo chifukwa kafukufuku akadali mkati koma iwo akubanja akuti tsiku limenelo limene ndi pa 10 June adzakhala ndithu ndi mwambo wa nsembe ya misa kumeneko ndi ku Nsipe ndipo achipani cha UTM nawo akuti akakhala nawo pa mwambo wa nsembe ya misa komano madzulo ake ndi pamene adzakhale ndi mwambo yatsa makandulo timamva maganizo anu pa nkhani imeneyi kufikira tsiku lina mwakoma nonse